Ассаламу алейкум, құрметті жамағат, эфирде жаңалық класс, студияда Жұпқаланы Руслан. Озғаны иқта болған эммағаналы жаңалық банысының қысқа айтып білдіріп ездейдіз. Қарачай шақарда бұйыл Атлабла мини тауны башына шыққан жашлаға сый мақтау беріп медал лабла сауғаладыла. Ұлық орламны 75 жылығына аталып, Сабилене республиканы суратлау школларыны Черкес шақарда выставкасы болды. Халқыбызны белгілі уланы Өзделланы Марат кесіні ұлы күчі қаруыбла арқыза жиылған милетті дүния рекордланы салып сейсіндірді. Қарачай шақарыны жарықлық үйінде ұлды байрам болды. Ол әнтті 3 жашыбыз Қарачай тұқымлы атылабла мингі тауыны башына шығып қайтқаларына аталған еді. Анда жән көзланы Мединада болғанды. Оғарым арада жашаған алчақланы қана пені жашы Рамазан, ол бүгіллікте юстицияны полковнигіді. Қарачай Черкес Республиканы іч ішлеріні министерствасыны, следствие управлениясыны тамадасыны орын басары, әмді оғарым арада ұстаз болып ішлеген, Әділәні Завиттіні жашы Абрек, Сочиде жашаған нөгерлері Кулага Иванны да алып, ұллы қорламыны 75 жылығына атап Қарачай тұқымлы атлабла мені тауны башына өрлігендірі. Айтқаныбыз чабузатқа бағышланып, Қарачай шахарыны жарықлық үйінде ұлы байрам өтті. Тарихте белгілі болғанына көре, Қарачай тұқымлы атла дүнияны башында әм чыдамлы, әм күшлі, әм әрі атлыға саналадыла. Бүгінге дәрі Европада әм ұлы тауға саналған сейірлік мини тауыбызны башына аладан башқа ат чықалмағанды. Бұ қуанч байрамға республикадан әмдатышынан көп адам келген еді. Өткір жашыларымызға көп жылы сөзді айта, мақтау қағытла сауғала да берділе. Қарача шақарының мәрі диналаны Алик керті көлі бұла қуанғаны сөзінде ішінде де көріне еді. Ол жашылыға сый мақтау да сауғаларын да берді. Бұлай жұмышылыға болышылық өткелей тұрлығын да білдірді. Қарача Черкес Республиканы МВД-сыны тамадасыны заместителі Боташланы Ансар да жашыланы жігітліклеріне ұлы баға берді. Рамазан аны біргесіне ішлегеніне үхтемленгенін да білдірді. Мақтау қағытлабла барын да сауғалады. Өзден тұқымлы тамадасы талай жуаплы іште ішлеген ұлы сынамы болған адам Өзделінен сағытын жашы Шарафуддин да Қарачай тұқымлы атланы үстінен кітап жазғанды. Ол да жашыланы алғышлады, кесі жазған кітапларын да сауға етті. Қарачай Черкес Крал университетінің ректоры Өзделінен Аубекірні жашы Тау Султан да университетінің кесіні атынан да алғышлап ұлы бүсіру етті жашылаға. Халық жиылуының депутатларына атынан сауғала бұла грамматала бел тұтыштан дүнияны 5 қат чемпионы парламентінің депутаты Ақбайланы Ренат берді. Мара ассоциацияның тамадасы Қарачай алан халық бірлешіні Қарачай район бұла шахарда тамадасы Қочқарланы Сейітбейіні жашы Жашарбек әлчілені атынан медалі да беріп көп жылы сөзді айтты. Жашылы есігізге қалай келген еді Әлбрусының башына атлада шығарға? Кесібізді кетчеліктен бері атысынды өскен бізді. Бірінші жыл айланмай, біз бірге үшімізді сора бұлтыр Сочиге атла бар біздің бізға қайтқан ек. Майыванда бірге бізге, Сочиге бар біз бізға қайтқан екті. Сора жолды келе-келе мені тауының башына бір шығып түшсек деп, ол ақыл келіп башыбызға бұйыл Аллахның күші бұлай мені тауының башына шығып түшкенбіз алай болғанды. Восхождение біз. Қиын мед деп сормай ма, қиын болғанын аңлай біз, алай бұл сұрақ жолда қалай болды ғоз. Үміт еткеніңіз жоқ жаннан да қиынырақ мед? Үміт еткенімізден әсе қиынырақ болды. Барында түбінде президент федерация альпинизма Әлмезов Абдулхалимнен башылап, бармағызды елі бұз еді. Талай заманны биыл қар жаумай тұрған мини тауының башында. Ол себептен бармағыз атлар арасында тиялық түлсіз, кесігізде шығалық түлсіз деп. Талпым ақылыбыз ұлы етті анбыла мини тауының башына шығып түштік. Рамазанның ақылына келген еді бірінші. Оны өттік, бардық, бір иық жашадық анда хауаға баша келішерге. Мен бірінші Аллахтың күші бар. Мен бұлай қоштылықта бай барғалай башына шығып қалмағансыз да сөйтіп қайдам налын атыны қазір етіп, кесін қазір етіп, кесін. Атланы қазір етіп, налларым башына кесімізді қазірланып, рейік тұрып, рейік жаша олай шыққанымыз. Мен бірінші Аллахтың күші бар, кенші Қарачайдың күші бар шыққанымыз. У нас в том году был переход из Красной Поляны Сочи в Архыз и обратно. И там мы решили вот с друзьями, что мы будем каждый год новое место покорять или как идти на новый поход. И в этом году мы собирались опять той же компанией. И Рамазан мне говорит, мы хотим как бы
зайти на Эльбрус и потом уже сделать поход, который мы планировали. Я сказал, что если я могу с вами пойти, и вот мы вместе одной командой совершили это восхождение. Это мы запомним на всю жизнь, я думаю. Таких эмоций, наверное, еще не было никогда. Республиканын белгилүү жырчылары байрамга келгенлерин көздөрүн ачып турдула. Апсаты атлы халк ансамбль Семеллянын Исмаилдын миңи тау жырын жырлаганда ва адеттече өргө туруп хар суруй эле. Сен көккө жетип бийиксен, уак тауланы ичинде, ияла кебек жылтырай, таңга бузлары. Башында айтканыбызча, бүгүнкү жыйылуу Улуу Атажурт Казаватта жаудан Кавказ аушуланы куткарганына 77, Улуу Хорламын 75 жылдыгына аталган эди да, жыйылган жамагат Карача шаарынын Ара майданында жигитлерге аталган эскертмеге көккө хансыла салдыла. Бүгүнкү булан жыйып, ал эткен жумуштарына бага бергенбиз, барыбызга болгон жамагат жыйылганды разыбыз аланы. Бул кыйын жумушка чыгарып атларын да кеселерин да атларын айткан айттыраларына мындан ары да булай жумуш болсо биз администрация каарынан келгенде аямайын барсыпа карарыкпыз болушуруп сал болсун жыйылган милетте малай заманларын кишилерин коюп келип үйлүккө жашыла бага бергенлери. Не заманда да биринчи болган сыйлыды, Гагарин космоска учканча, миңи тауну башына чыкканда не заманда да бир чакыйын болганын үсүнүн айтырга да керек болмас. Кеси да түз кеселери чыгып калмай атлада. Жашлаган лактан улуу саулук насып тилейбиз, аланын атлары унутулмай, тарых кайнакларда алтын харифле була жазылдыкла. Жанкөзөнүн Медина Бердилян Расул жаңылыкла Карачай шаар. Багалы караучулар, энди уа сизди аба болумунусунан берүүгө карарга чакырабыз. Качкы күнле сууктан суук боло барадылы. Орто тергөө бүлө бүгүн республикада күн булуттуу болсо да 20-23 градус жылылык сакланыкты. Эңирде ол 7-8 градуска дейин түшөрүктү. Тау районунда күн салкынды 15-17 градус жылылык болду. Кече 4-5 градуска дейин төбөн түшөрүктү. Черкесск шаарында бүгүн күнү булут басарыкты. Алай болсо да 22-23 градуска дейин жылуу сакланыкты. Кечеси суукту, 9-10 градус болуптур. Тамладан башлап, элкине акырына берип, жаңгырла жаңырды. МЧСнын кулукчулары таулага солурга баргалганы саклыкка чакырады. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис «Московский индустриальный банк». Улуу Хорламын 75 жылдыгына аталып, Черкес шаарында Сабий Суратлау школунун мекемінде бүтөө республиканы талай школларынын конкурсу болду. Андан бул сюжетибизге карагыз. Улуу Хорламын 75 жылдыгына аталып, бүтөө республиканын Сабий Суратлау школларына, сокталарына чыгармаларынан Черкес шаарында выставкасы болду. Бери кечелеринде айрылып, эң ийги суратларын жибергенде. Сайбишиктен арасында Улуу Атажурт Казаватта хорлорун көрүшкөн суратла, Казават токтоп аскерчилери солгон көзүлөрүнүн үчүнөн рахаттык келгенден соң адамдарны кубанычтарынан капар айткан суратлары барды. Выставкада Карачай шаарынын Сабий Сурат школунун устазы Данашлан Күлүнө казырлаган соктола алчы орлага ээ болдулар. 75 жыл кетти Улуу Казават башталганда. Алая жыл сайын сабилиге майны алыбыла, биз о казаваттан хапарла айтырга өчүбүз. Быйыл Черкес шаарынын школунда бул суратланы милдетке көгүзүргө деп жыйгалла. Бизни сабилиден, бизни школуну сабилиден бир талай 20-дан артык саби бегаламат суратларын ийгенде берин.
бу суратланы салыр үчүн сабилли казават көрмөгөн Аллаха шүкүр казават көрмөгөн сабиллиге биз терен капарлайтырга керек болабыз. Кайдан компьютер була түрлү-түрлү киноланы көгүзүп, түрлү-түрлү суратланы көгүзүп, хапар айтып, бизне ма Карачай шаарда казаватта болгон карт адамла жашайлы да. Аланы кайнам школга чакырып, аланан хапар туура эшиттирип сабилеге. Сура сабиле бир кесек бул казаватны аңыларча. Ол казаватны аңладан аңлагандан сура аны кагытта суратын салдырга алай тынч түлдү. Устазлар да болушуп кайдам боял була метелле, түз карандашла була метелле көп суратланы лайга тизгенбиз. Карачай сабиле, карачай сабиле. Бек излеп, бек сүйүп салалла суратланы. Ма сагатта ма буну суратны эки орус кыз чык. Эгештикле кагыттан этип ма булай такканла. Карт катын тыңлап, кызымды, келинимди кыз чыгып була катына келип письмону окуй туралла. Казаваттан келген болур ул письмо. Сабили бек излеп китапларда окуп кайдан андан мындан эшиткен затларын казаватына үсүндө суратлага салга киришеди. Бу выставканын маганасы болду. Мапсагатта Аллаха шүкүр. Милли тынчылыклы жашайды. Төгеректе кайдам ол кыйынды, бу кыйынды жашау кыйын болган дегенликке Аллах сакласын бурун казаватта бизне аталарыбыз көргөн кыйындыкты булага Аллах көгүзмесин. Сура мааны терен аңлатып сабилиге кайдам кралыбызны сүйүп, милletibizni сүйүп, милletке күрөшүп, милletке хайыр этип жашар үчүнге. Этебиз мабулай суратлаган. Суратлау школунун сабилери булай уллук орламынын кубанчына кошулганларынын уллу маанасы барды. Устаздары күнүндө сабилени булай суратлаа салдырган тырмашканларын көрүп, урушларда жигиттик эткен адамдардын үчүнүн ушакла бардырганды. Чочон Ахмат Бердиян Расул жаңылыктар. Карачай халкынын белгилүү көжөбү талай түрлүү спорттон кесин жетишимдери ба Гиннестин китабына аты жазылган Өздө Ланымарат быйыл да Архызда жыйылган милletни сейирсиндирди. Андан халк Эчлан Узумураттык хабар айтады. Халкыбызны эм алуу жерлеринин бири Архызда милletибиздин тарыхына кирирче иш болду. Белгилүү спортчу жамагат ишлеги тири кошулган милletине халал кулдук эткен Өздө Ланымарат талай түрлүү рекордуну бир кереге өттүрдү. Бүгүн Архызда кубанч жыйылы болгонда рекордлор салырга жети Россиянын жети субъектинен жети жаш келип, бүгүн байда жетишер түрлүү упражнение эткен эле турникте и Брусселада аны булам мапсачта книга рекордов Россиянын тамадасы алага барсына да сертификатлар вручу эткенди. Колдоруна сертификат туруп башырганды. Ала книга рекордовго түшкөндү эле. Бу алуу байрамы рекордго кошулурга эмде карарга карнаш республикалардан да көп адам келген эди. Жети түрлүү рекордда бери кошулганлар кеселеринин күчлөрүн, карууларын көргүзүп, рекордсмен атка ээ болдулар. Аллах айтса булай чурумда көп болгула биздин республикада бу Россияда биринчи кере болгон затты. Ол да биздин республикада болгонду. Аллах айтса мындан ары да көп затты өтө барыкпыз, кубандырыкпыз. Карачаев Черкес республиканы милletин. Жыйылуунун акырында улуу жетишимдерге жеткенлиги байрам калды, сертификатланып бердиле. Бу тамаша жерде өткөн мероприятие көп жылга бери кошулганлардын эслеринде калдыкты. Таурухлуу табигат, эт казалла, күчлүү спортчулар барда бири-бирине кошулуп, бу жыйылууга кубанч хал бердиле. Бул ишлеба халкланы арасында шоклукну бекитеди. Халкечилини Зумрат Жигутанов, Роберт жаңылыкла. Багалы караучулар, биз мунуба жаңылыкканы бошайбыз. Сау калыгыз, эсен көрүшөйүк.